Uani aallakaatitami Maniitsumi takutitassagut marluupput. Siullermik Annersuarmi ikaartarfiup nutaap atoqqaarfissiorneqarnera takussavarput. Ikaartarfiup atissaanik unammisitsisoqarnerata kingorna ajugaasup toqqarneqarnera aamma takutissallugu. Kingorna Maniitsup arfanniarfissuusimaneranik sulilumi arfanniarfiusarneranik takussutissap arferup tulimaavisa nasiffiup eqqaaniittut napparnersiorneqarneraniit tigusilaarissaagut, isiginnaarluarisi. Aluukkut, tamassi pilluaritsi ikaartarfittaarnissinni. Qutsavigaarput Maniitsumi utoqqaat peqatigiiffianninngaanniit qaaqqusaasinnaagatta. Ilaatinneqarnerput nuanneqaaq. Ukiualuit qaangiupput utoqqaat ataatsimiimmata eqqartoripput. Illoqarfiup iluani pilersaarusiornermi qulequtalik. Taava siunnersuutigineqarpoq Annersuarmi aqqusiniliortariaqartoq. Alianaarsaarfittut tikikkuminarsarlugu angalaarfissamik pilersitsisariaqalerneq utoqqaat pitsorluttut aammalu kikkulluunniit ornissinnaasaannik piviusunngortinnera torrallataaqaaq, qujalluta pilluaqqusivigut utoqqaat peqatigiiffiat Maniitsoq. Qujanaq. Taava Pilersitsivimminngaanniit Karl Erik. Uaguttaaq Pilersitsivimmiit qutsavigaassi taama amerlatsialusi takkussinnaagassi. Innuttaasut ataatsimiititaliaa sinnerlugu siunnersuutigineqarnikuuvoq ikaartarfiliortoqassasoq. Aamma utoqqaat qujanartumik siunnersuutit siornatigut ingerlatereernikuusimasai immaqa aallaavigalugu. Taava suliassiissutigineqarnikuuvoq Pilersitsivimmut. Pilersitsivik tassaavoq inuusuttut inuusuttuaqqallu unittuallassimasut aallaarteqqinnissaanut suliffik. Taakkulu aprilip 27-ani aallartinnikuuaat nivallutik, immaqa assini ikani takuneqarsinnaavoq kikkut peqataanikuunersut. Tulluusimaarutigisorujorujussuusaramikku innuttaasunut tunniussisinnaanertik. Taamaammat aamma qamuuna allakkullu sunniuteqartarput inuusuttunut, inuusuttuaqqatut nalinginnaasutut aserorteriaruttutullu isigineqaannaratik, kisianni aamma suliaqarsinnaanertik takutikkaangamikku assut tulluusimaarutaat annertusarpoq. Tamanna arlaleriarlugu uppernarsaatissaaqatereerparput. Taamaammat qutsavigaassi Pilersitsivimmi sulisut inuusuttuaqqat sinnerlugit. Qujanarlu. Aluukkut, Karl Erikkut qujavugut. Qujanartumik Karl Erikkut inuusuttaasalu pilersaarussarput suliaralugu naatsorsorlugu atortussat tamaasa sulerisimammata qutsavigaagut, pikkoreqaat aamma inuusuttai. Una suliassaq aallartinnikuuarput ukiualuit qaangiupput isumassarsiaagami. Una siunertaavoq Annersuaq ikaartarfeqanngimmat ikaarfissaq ajortarmat una ikaartarfilernissaa piukkussimavarput. Taavalu kingorna pavunga Qoorsuaq malillugu Akitta tunuanut isikkivia nuillugu alianaarsaarfissatut siunertaq taanna malillugu una ikaartarfik sanaajuvoq. Uagut qujavugut innuttaasut peqatigiiffianninngaanniit, suleqatigiiffianninngaanniit borgmesterimullu tunniupparput. Qujanaq. Tullianut. Borgmesterinngorluta taassuma nuann. Oqaaseqartunut qujanarujussuaq, nuannerpoq qanoq ililluni pinngorsimanersoq tusalaarlugu. Taavalu aamma Qeqqata Kommunia sinnerlugu aatsaat oqaaseqalaassaanga. Maniitsup pisuussutai maanna tassa ataatsimik ilaneqarput. Pisuussutitta nutaanersaat maanna ikaartarfingaatsiaq takusinnaassassitut sanalluagaannaanani aamma kusanartupilussuuvoq. Salliliarsuarnit qajannaatsunik nakuusunillu sanaajulluni. Maniitsup siunissaa eqqartoraangatsigu aalisarneq, aatsitassarsiorneq, sanaartornerlu annertunerusumik taakkartortarparput. Puigussanngilarpulli tarnip anersaallu pisariaqartitai aamma isiginiartussaagatsigit. Taamaammat qularinngilluinnarparput ikaartarfik manna aallaavigalugu nunaqqatitta ilaat takornarialerisut takornarianut tamakkununnga asimut pisummik takusassarsiortarnissamut neqeroorusiorniartalerumaartut. Ikaartarfik manna tassa ikaartarfiinnaanngilaq aammattaarli pinngitsoorani inuussutissarsiuteqarnermut iluaqutaasussatut eqqarsaataavoq. Naggataavut pinngitsorusunngilanga suleqataasimasut tamaasa nasaarfigalugit qujarfigissallugit. Utoqqaat Peqatigiiffiat, innuttaasut suleqatigisitaat borgergruppe, Pilersitsivik taassumalu ittuaq Karl-Erik Carlsen, kommunimi aqqusinilerisut minnerunngitsumillu ikaartarfiliortut inuusuttut pilersitsivimmi ilinniartut, ilinniartuusimasullu. Taakku ilaat pilersitsivimmi ilinniartut ilaat ilinniagaqarlutik ingerlaqqereerput, aqqilu tamaasa taanngikkaluarlugit qamannga pisumik qutsavigalugillu pilluaqqorusuppakka. Taamaammat immaqa tamaasa ersattaatilaarujussuarlugit oqartuuterujussuartuugutta pingasoriarluta ukua pilersitsivimmiut. En, to, tre. Taamatut oqaaseqarlunga ikaartarfik aqqusineerarlu pisortatigoortumik ammarpakka, Maniitsormiut pilluaritsi. Oqaluffitoqqami pingasunut sisamat tungaanut kaffeqarumaarpoq. Qujan. Naliliivittulli pisussaaffipput malillugu ajugaasussamik toqqaasussaagatta siunnersuut naleqquttuusorinnerpaasarput isumaqatigiilluinnarluta toqqarparput. Tamatuminnga siunnersuuteqartup allakkamini tunngavilersuutaa tamaat atuassavara, imatullu imaqarpoq. Annersuup avannaata tungaani ikaartarfittaap qanoq ateqarnissaanut amerlaqutaaniarlunga siunnersuuteqarpunga. Siunnersuutiginiagara eqqumigineqassagaluarpoq, eqqarsaatigigaannili pissusissamisoorsorinarluni. Ukiorpassuarni isortup qinnguani qaarsutsaani aasisarsimavoq Maniitsormiutoqqat ilaat Jens Bech Maniitsormioqatiminit Atarsuarmit taaneqartartoq. Inuusimavoq 20. november 1873. Toqusimallunilu 9. december 1945. Jens Bechikkut nuliatalu Michaelip panigaluata aqqata Sofiap oqalunnialeqqaarluni ataatarsuarniaraluarluni Atassuarmik taasimagamiuk, tassagooq Atarsuannguutaa. Jens Bech Atarsuaq isortumiit tikikkaangami aasaammat piliarpassuaminnik qimatulisarsimavoq annersuup avannaani Qoorortap avannamut qinnguata kinguatungaani ujoraalussuarni, suli taava takuneqarsinnaavoq Atarsuakkut qimatuliviat. Ukiuunerani Atarsuaq qimatusartarsimavoq, qimatusaraangamilu soorunami annersuaq aqqusaarlugu Qoorortaq ikaartarfiup nalaaniittoq aqqutigisarsimavaa, taavunga qimatulivimmi tungaanut ingerlalluni. Qimatusareeraangami imminuinnaq isumagineq ajorsimavoq. Nunaqqatimi ilaat pillasuunerusut piliaminik pajuttortarsimavaat, tullianillugooq qimatusarunik kikkut pajussallugit aalajangiutereertarsimallugit. Taamaalillutik Atarsuakkut ukiuunerani nunaqqatiminnut inuussutissatigut ukiorpassuarni avitseqatigiinnikkut sunniuteqarluartarsimapput. Taamaalillunga atarsuup qimatusaraangami ukiorpassuarni aqqutigiuarsimasaata atsernissaanut siunnersuutigaara atarsuup ikaartarfia Maniitsormiutoqqat nunaqqatiminnut sunniuteqarsimasut puigugaaginnartinnagit eqqaassuserneqalaartarnissaat pingaartuummat. Taamatullu siunnersuuteqartoq sassaqqugaluarpara Søren Møller, Suulut. Tassa unammisitsinermi ikaartarfiup annersuarmiittup atserneqarnerani Søren Møller siunnersuuteqartut akornanni ajugaasutut taamaalillugu akissarsisittussanngorparput. Uku oqaatigilaariarlugit. Suulut, Qeqqata Kommunia sinnerlugu annersuarmi ikaartarfittaap atserneqarnissaanut siunnersuutigisannut qujarusuppunga ilannguatillu ajugaanini pilluaqqungaarpassi. Ilumoorputimmi allakkavit. Maniitsormiutoqqat nunaqqatiminnut sunniuteqarsimasut puigugaaginnartinnagit eqqaassuserneqalaartarnissaat pingaartuummat. Maniitsormiutoqqat atarsuartut ittut ilumut puiguinnarnagit arlaatigut ersitsumik ataqqiniarnerusariaqarpagut. Uaguttaaq atuartut sinnerlugit immaqa qujassuteqalaarusuppunga atsigisumut, taama isumaliutigisumik atsigineq pillugu. Aamma inuusuttut uku namminneq sananikuummassuk. Qamuuna annertuumik tunivatit siuliminni siulitit pillugit eqqarsaateqarsinnaanerani. Qujanarujussuaq. Tamassilu suleqatiginikuusagut, tamassi qutsavigaassi. Sunniuteqartarpoq inuusuttunut taamatut suliaqarneq. Nassuiaruminaatsumik kisianni uagut malugisimajuarparput naammassisaqarlutik qanoq annertutigisumik sunniuteqartarneq inuusuttunut nammineq. Qutsavigaassi. Sillimanngiivillunga. Ullaaq sianerfigitikkaanni maannarpilaallunga sunali pineqarnersoq malillugu kalerrinneqalaarsimasugaluarmat oqaluttuassartaa annertunerusoq oqaluttuarisinnaagaluarpoq. Ataatama aakkagigamiuk atarsuaq. Taamaappoq, soorlu Suulut oqaatigiarigaa, atuakkanik arlalinnik ersikkami Maniitsormiunut qanoq sunniuteqarsimatiginersoq. Taavalu allaat kiserqammi nuleereernermi kingornatigut kisimi tappavunnartuartarsimalluni. Sillimannginnermi kisianni uku sanasut ilinniartitsisuilu inuusuttullu suliaqarsimanissinni tassunga qujarujussuarpunga. Kaaleri ilumoorpoq, naammasseqarsimagunik taakku inuusuttut assorujussuaq sunniuteqartarami imminnut tatigilernissaminut tamakku aamma ilaasarami aammalu kommunalbestyrelsi qujaffigaara taamatut aamma saqqummiinerani atsigisorlu siunnersuutoqqat aamma taanna eqqarsaatigisarakku, sunniuteqarsimasut maani aqqusinermi ersinnerusariaqartut qallunaat atsiinik atsersornagit. Ulu tallia, ikaartarsuaq Anna pillugu. Maniitsup ikaartarfik. Taava. Taava. Imaavinnguatsiarpoq. Ikaartarfissuaq aqqusineq avannaarluta aqqutigaat. Ikaartarfissuaq aqqusineq pississaarlugu naassaavara. Aamma avajaqqerisoraluap nimisa aqqutinaarneq ajorpaa. Nuanneqaaq tikillutit, illoqarfik Maniitsoq-una. Qaqqatit ortugaaqisut alutornartut. Nuanneqaarmi qaqqami issiaaqusaarluni. Illoqarfik pinnersoq isigalugu. Maanna pilluarlunga nunagilersimavagit. Qimavinnissallumi saperpara. Qimalissanngilatit, aangalissanngilatit. Pilluarfigisara Maniitsoq-una. Nuanneqaaq tikillutit, illoqarfik Maniitsoq. Illoqarfipput Maniitsoq 1782-imi ukiut 234 matuma siornagut pilersinneqarmat arfanniarfissatut qanoq piukkunnartiginera apeqqutini taamani qitiusarsimavoq. Taamanikkut arfiviit uumasut angisoorsuit annerusumik piniagaasimapput. Arfiviit nunatta imartaani ukiuni makkunani qujanartumik takussaaqqilernikuupput. Pinngortitaleriffimmi ilisimatuut arfernik kisitsisarnermikkut paasinikuugaat arferit amerlassusiat aalakkaajusoq. Allaallu arferit ilaat amerliartortut. Immap kissatsikkiartornera ilutigalugu aamma arfattassanik killilersuinerit pissutaallutik. Taamaammat Maniitsup eqqaatalu arfeqarnera ullumimut allaat oqaluttuassalerujussuuvoq. Ullumikkummi aamma piniartortatta siulersuatta immakkut piniarnermut sapiitsut kinguaavisa immap pisuussutaasa ilaannik tamakkuninnga ullumikkut neqissaqartittarpaatigut pinngitsoorsinnaanngisatsinnik. Nunatsinni arfanniarnerup oqaluttuarisaanerani Maniitsoq aamma immikkut taasariliuvoq. Tassami 1924-mi 1958 tungaanut arfanniutit umiarsuit marluk sineriassuatsinni kalaallit neqissaannik pilersuisuusimapput inunnut akeqanngitsumik agguaanneqartarsimasunik. Arfanniut siulleq taasarsimavaat Sunnia, qallunaatut soorlu Sonnia. Taamalu 1950-imi atorunnaarmat aappaaguani Sonnia Kalippumik taasartagaat atulersimavoq. Maniitsup inissisimanera akunnaatsiummat taamaammat tamanna pissutigalugu arfanniutit taakku maani ukiisinneqartarsimapput ukiorpaalussuarni. Taakkuninnga eqqaamannittunik qujanartunik suli utoqqartaqarpugut. Arfanniutit taakku angalasarnerannik tikiussisarnerannillu pisartunik aammali ukiuni makkunani Maniitsormiut inooriaasiinik oqaluttuassalinnik. Immitsinnuinnaq eqqarsaatiginngikkaluarluta Maniitsup arfanniarnermi qitiusimanera nunarsuarmioqatitsinnut nittarsaatigissallugu aamma pingaaruteqarpoq. Ukiuni makkunani takornariaqarnerup siuarsarneqarnissaa naalakkersuinikkut nipaavoq aamma kommunitsinni. Umiarsuit takornariartaatsit takornartariunnaarpagut aamma maani. Upernaakkut Qeqqata Ilaannut sisorariartartut aamma takkuttarput. Eqalunnik aalisariartitsineq aamma atuuppoq. Eqqarput aamma tuttoqarfissuullunilu umimmaqarfissuullunilu timmiaqarfissuuvoq. Tamakku aamma takornariat alutorisarpaat. Paasiartuinnalerparpummi takornarianik amerlanerusumik Maniitsup eqqaanullu qaammarsaassagutta taava pisariaqartoq arfeqarfittut avammut ussassaarutigeqqineqarnissaa pingaarsuinnartuusoq. Siunniuteqqavarput arfeqarfittut Maniitsup ilisimaneqarneruleriartornissaa anguniassagatsigu. Taamaammat qaammammi uani arferit alleruisa saarngi sisamat marlukkaartut napparpagut. Siulliit illoqarfiup qeqqani inissisimapput. Takusinnaassajunnarsivasi. Ukulu aappaat tassa arfernik isiginnaartarfiup eqqaani maani napparlutigit. Taakkulu takussutissaapput oqaluttuarlutillu Maniitsormiusuut kikkuunitsinnik, kikkunnik kingornasuunitsinnik aammalu imarmiunik inuussuteqartuunitsinnik. Nuannaarutigaarput taakku puigusanngortinneqarsimammata inuppaaluit sulissuteqarnerisigut. Suliaq tassungaannaq unissanngilaq, tassami takorloorparput matuma eqqaa suli inerisarneqassasoq. Inuit qujaffissagut arsaqarput, taakkulu akornatsinni immikkut qujaffigerusupparput piniartortatta ilaat Vilhelm Malakiassen Viili. Taannaavoq saanernik pissarsisuusimasoq nammineq nississorluillu qarsorsakkaminik. Taanna siumut isigaluni eqqarsarsimavoq taakku kommunimut tunissutiginiarlugit illoqarfitta pinnersaatiginiassammagit takornarianullu takoqqusaarutaaniassammata. Viili maaniinngikkaluartoq qujanarujussuaq suliniuteqarsimagavit. Taamatuttaaq qutsavigerusupparput Nathan Josefsen arfernik pisaqartoq. Aammattaaq qutsavigerusuppakka arfernik suleqatigiissitaq ukiut tallimat arfinillit matuma siornagut atasimasoq. Maniitsup katersugaasivia kiisalu kommunimi aqqusinnilerisut saanermik taakkuninnga nappaasut. Maniitsormiut pilluaritsi tamassi neriuppugut eriagisassatut paaralugit ukiorpassuarni atanissaat pingaartillugu sernissorniartarumaarisi.